Estudante finalista hamutuk 1360 husi ensinu sekundária 4 de Setembru UNAMED Dili, prontu tuir ezame nasionál. Diretór da Eskola Sekundária 4 de Setembru UNAMED Dili, Martinho de Menezes, hato'o asuntu ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post, kuarta-feira semana ne'e, loron 21 fulan Setembru tinan ne'e iha nia knaar fatin. Nia dehan husi estudante 1360 ne'e, na'in 636 husi Siénsia Naturais, no na'in 724 husi Siénsia Sosiál. Agora kada preparasaun, ami foin maka prepara para atu ba ezame nasionál nian. Komu ami foin mai, buat hotu-hotu la iha, tanba iha fatin ne'ebé de'it kargu foun sira-ne'e tama mai ne'e, sasán sira-ne'e mamuk hotu. Tantu dadus fali ka, tantu sasán sira-ne'e mamuk, entaun ami husik maka ami arranja sasán balu para ami prepara ba ezame nasionál ne'e. Totál estudante sira ne'ebé agora daudaun tuir atu ezame nasionál ne'e hamutuk 1360. Kona-ba estudante finalista sira, balun ne'ebé ho kondisaun moras, grávida ka problema seluk, bele ka lae autoriza partisipa ezame nasionál, nia dehan sei koordena ho Ministériu Edukasaun. Atualmente, preparasaun matéria ba finalista sira atu partisipa ezame nasionál tinan anu letivu 2022 la'o normál. Reportajen Maria Correia, Televizaun Timor Post.